An ech begréissen iech zu mengem éischte Splatoon Video deen ech och kommentéieren. Ech probéieren elo dat hei einfach als testen, dofir huelt et mer net ze iwwel wann ech heiansdo net vill schwätzen. Ignoréiert och d'VGLU Tag, ech hu mam Eric virun de Video opgeholl an d'Kollegen Eric an Gilles, Sam spillt elo eng Ronn mat mer géint Team Nintendo Freaks, wat och e Clan ass, deen et am Fong vun Ufank un an der Nintendo-Zeen gouf. Se hunn de Monni Jeff warscheinlech als Kolleeg. Dat ass jo hautzedaags net méi esou, dass de just däi Clan hëls, iwwerall gees Kolleege sichen, fir op 4 Leit ze kommen. Dee Problem hu mer jo iwwregens och virdrun eng Kéier kuerz gehat. Mee mir hunn elo sensationell eng Kéier 4 Lëtzebuerger, 4 STL zesummekrut, fir Splatoon ze spillen. Voilà, de grousse Retour vun enger Säit aus. Wat kënnt Dir Iech do erwaarden? Et ginn heiansdo e puer Videoe gemaach, mee Dir musst awer oppassen, se ginn net extrem grouss, well ech hunn nach ëmmer d'Holzleitung. Ech hat gëschter dee 5 Minutte Video vu Splatoon eropgeluet, dat huet 3 bis 4 Stonne gedauert. Ech hunn elo mëttlerweil meng Elgato zwar krut, qualitéitméisseg misst et déck an der Rei sinn, et war elo keng negativ Kritik komm an ech hoffen et gefält Iech. Wann der nach eppes net gutt fannt, sot mer roueg Bescheed, ech kucken dat ze änneren. Wéi meng Splatoon Videoen elo opgebaut ginn, et gëtt heiansdo, respektiv ech huelen ëmmer elo op wa mer zesumme spillen, zu méi Leit sinn. Vläit kënnt elo deen oder anere Skype Video nach dobäi, also Skype Voice Chat dobäi. Do huet Elgato jo mëttlerweil eng extrem gutt Method fir dat direkt mat anzebannen. Ech hunn dat elo ausprobéiert, wëll ech gëschter esou gehypt war wéi déi Zeen ukomm ass. An jo, den éischte Part hei, ech schwätze lo just den éischten Deel an den zweete kritt awer mat Musek, wëll soss kuckt kee Mënsch meng Videoe wann ech iech voll gelaut hunn. Wann der nach Kriticken hutt, nëmme go. Ech, hei ass wéi gesot elo alles eng Testphas, den éischte Let's Play kënnt och iergendwann eng Kéier, sidd gespaant. Deen een oder aner wäert net dovunner denken dat ech dat maachen. Bis déi nächst Kéier.